Eisteddai Sadie, merch yn ei hugeiniau cynnar, yng nghornel ei stiwdio, sydd â sawl dilledyn yn hongian o gwmpas y lle, tra iddi ffrydio'n fyw ar-lein i'w sianel Ffasiwn gyda Sadie. Mae'n gwisgo siaced ledr mawr coch, mwclis gyda physgodyn arno ac hefyd lipstic pinc gyda smotyn gwyn yng nghanol ei gwefus. Mae'n parhau i drafod gyda Rachel 22 sy'n gwylio'r ffrydiad. Nes ti ofyn am y dyfodol? Am 2052? Os taw breuddwyd oedd e? Mae dal amser. Fi'n teimlo fel fi'n gwybod ti, ond ni di byth di cwrdd. Fi'n gobeithio fod e ddim yn weird, ond wnes i ymchwilio ti. Wnes i ffeindio ti yn 2052. Nag yw hwnna'n amazing! Nes i weld dy luniau di. Paid bod yn embarrassed. Mae gen ti galeri yn Abertawe. Studio a popeth! Maen nhw'n dweud fod yn ras yn erbyn y cloc i gael eu clywed. Bod y cysylltiad yn gwanhau. Oedd rai yn credu fod y signal yn bara am byth. Ffenest newydd i'r gorffennol i ni fel bobl. Ffordd i ni ddysgu am y mistakes ni. Mae rhai pobl yn ateb y galwad ac yn mynd i Flaenau Ffestiniog. Maen nhw'n dweud fod y cysylltiad yn gryf yna. Dwi jyst ddim yn siŵr os dylai fynd, Rachel. Efallai gallai siarad i ti fyna. Ond os na... Mae hi'n codi o'i chadair a dechrau stwffio pethau i fewn i'w bag. Mae Blaenau'n taith bell ac yn anodd, ond fi ddim eisiau colli beth ni 'di creu gyda'i gilydd. Pobl yn syllu, gwneud comments. Ond na! Beth fydd yn gyrru fi ymlaen yw ti. Wastad. Mae'r taith yma ond yn bosib oherwydd ein cymuned. Gyda'n gilydd. Gwnewch promise. Paid cael ei drechu gan hyn. Os gallai wneud hyn, gallai ti hefyd. Fi'n mynd i brofi ti fod yna ddyfodol well mas na. Falle o fi jyst wedi anghofio sut oedd hwnna'n teimlo. A Rachel, fi'n credu yn ti. Gwnewch iddo ddigwydd.